Khnawi tongjanai ani khapangni mare kiching sungno dini ang hai ani kokbro bai khorango lamsogo phaide haike ang norokni bagai dini hai ktal koklop tubui phaitongo khaklayo norok khna tongjaga hinui dini ang norokni bwskango koklop sana sikang puila ang nakarma sanai tamni hinke kwbangma salbalogai ang norokni tanio koklop rok tubui manya upload rok khaimai yangai tongma bagai ang nakarma sankha haike tini hai Jora kesepni bisingo phano ang koklop tubui phaikha koklop rohornai ingkha Suban K.r D kami para bini koklop ni mungkha ani sajwk buini hamjwk sawi mano kwbangma sajwk rokno buini nukhungo thangka hangkai hamjwk ma ango keboni kwpalo abohaikheno kwrwi jotoni achai phaikha hangkai joto bwrwirogni kwpalo no motui manjago haike phaide jeng bwrwirogni hamjwk nairokni bagai tamo sykya abo jeng khnawi nailainai koklop sykyabo kaisa nukhungni sajwk tei kaisa nukhugo mathango hamjwk ma-pha bai chalwi baya karwi hamjwk mathango nokni nongkhorwi o nukhungni sajwk bwrwi muktui sokorwi swlwkma chawi kabwi chalwima tongjakha achaima kami bai kagwi o nukhungni sajwk bwrwi bwsaini nukhungo hamjwk thangphuru borok siniya bwkha bujiya kokno saragya khao lachima paya o nukhungni sajwk bwrwi kwbagwi kokno kwcharwi sajao buchu bai bwchwi bwsani nukhungo hamjwk thangmaba buprangrok bai hamjagwi tongwi jawa no bachwi o nukhungni sajwk bwrwi buma kaptwtwi phwrwngjao o nogo tongma haike aro ta tongdi achuk bachawi mamrok songdi nokrajak nokrani kokno tabardi bui kok thaitam sathani kok thaini sawi tongwi jadi do sajwkma bwsajwk kaptwtwi sajao o ma nung se tal sal phunuknai siano sirinai nini kokno boro barnai je nung samatwino khlai tongayano amma kaisa nukhung bai tei kaisa nukhungno manjul rinai gosti bongsobo bangrio o nukhungni sajwk bwrwi hamjwk thangdrobo nok siring jangjagwi buma kapjao kotono thangwi muktui khibio bo sajwkno muitu wngwi swngcharni raida se amutui kabui bo chugya kabya tongmanya tei tamole khainai phaide haike mare kiching song norok khna o je koklobo botamo sana naikha jeng uansugui mano o mutui koklop rokni bisingtwi kwbangma bwrwirogni uansukmung tei kwbangma khabai mungrokno tei buma hanjaknai rok jephru hamjwk thango o sajwkno rohoro afuru ke buma song kokthai kholoika abo omorok siri sitini simi no kaisa phwrwngjakmani kokthai rok se haike khaklayo norok khna tokjaga hinui tumungno norok ani o koklop rokno khna tokjagwi tongkha hangke bwskango tebo kwtal kokrok khnanani bagwi nasingwi tongdi kwtal video rok manani bagwi norok like and subscribe rok khainani tapokjadi tinini bagwi aswk no wngsitung jotono no khnai tongnai khapangni mare kiching song no hambai।